Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw ti Biyernes kakailan petsa 14 di bulan ti Hulyo 2023 manibo na po ti ENR Online may danong ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dati po ni pagayam nyo Robert Berto de la Cruz iti Technical Control SK Chairman Maki Paulino Agustin. Digiti damaga po nga intay talantanen iti detoy nga aldaw di tapaway agraira apo ti nabangset nga angot manipo da po ti sentro agingga kadagiti barbarangay gagiyem keng kabsat ngem ti rumrumwar manipo diti barangay Pasil deti angot nga maangangot nga nabangsit manipo da po kadagiti danaw kano ti Pasil Paway Ilocos Norte gagiyem keng kabsat adu digiti awawagan tayo tapno makaalat ti ano ni apo kapitan dito Pasil ni apo konsehal Valdez apo kagawad Manolito Buduan dito may isang friend ko dyan ni Bal nga Raymond Bal gagiyim kamsat dito Paway iso dito mangkon konfirmar ngem base po kaditi ko dyan danti move ti gobyerno municipal headed by the Honorable Mayor Sheila Galano nga nang pa-inspeke na po kaditi na sao nga lugar gagiyim keng kamsat iti sabali nga bangir benepisyo para kaditi Manalon titudo nga ginubuay ni Bagyo Dudong gagiyem keng kabsat Iben Cagayan at dadigiti naladawa po nga nagtalon nga ita makapagkutidan nga agtalon gapo iti nabuslon nga danom nga dandanon apo detoy tudo may panggep ni Bagyo Dudong sumagmano na lugar apo ti Luzon nakabayugan ti signal number 1 pakairamanan ti probinsya tayo nga Ilocos Norte gagiyem ken kaabsat deti viral video gagiyem ken kaabsat sek na po kadeti deti amami punk version na po ti amami adagiti leader apo especially di Senado nga mangi purpursigi nga mainvestigar kumadetoy kakabsat ken gigiyem timet CBCP ibilang na detoy apo nga panang gamsa-gamsaw iti biang ti pamati ti biang di ti Kristiyano especially apo ti especially ti biang ti simbaan Romano Katoliko gagayem ken kamsat madamdama po makain naman teto ni apo Consejal Hill Buenavista manipula po iti ijay Santa Praxedes Cagayan sekna na po dito manarimana aktibidad di Manalon nga nagbali na benepisyo kadakwada ti tudo nga gubway ni Bagyo Dodong. Dagitoy, kensab sa balipay, tampok para ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinor-oray di regisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalin empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Titay panagpipinadamag. Dati na bangsit nga ango tapo nga agraira di tapaway gagiyem apektado pa yung pati panangan ko na dito mamutayo iti sentro ti paway gagiyem kam sa saan lagayam nga paway even parts of Batak baay pwede ti barangay damanong Patmakalman gagiyem kam sa di nga mindan awa po iti bangir na ti daya partes ti Batak City idinto nga ti bangir na tilaod partes ti paway gagiyem ken kabsat kita diti bagada nga diti ruruot nga aglungsoten nya kadeti nabayag nga saan nya nagdanom nga danaw amog deti napang kami di kasagsagan di habagat gobernador pala di ni apo senador Amy Marcos napnapnut danom deta gagiyem kay kabsat sutatta isu ti bagada nga gapwan deti angot ada deti imununan nga kas imununan na po nga adang ti mayor ti paway ni Apo Honorable Mayor Sheila Galano nga napan nang inspect apo kadeti nasao nga lugar gagiyem ken kabsat ket mangaladan sa apo ti water sampling ti danom no talaga nga dati ti gapwan na kakabsat ken gagiyem gaputa maalarma apo digiti taga paway especially dita sentro medyo adayo detan Pasil down to sentro gagiyem kay kabsat maangot tata dati rumrumar nga informasyon nga even baay ken dati may sapay nga barangay dita dati barangay damanong pat na nalipatakon tinaganan maapektaran met tenapo kadati nasao nga angot gagiyem ken kabsat so nga dili amo no anamit kadang tibiyang ti Batak City may panggipiti deti gaputa idi pay rabii kabsat samit kanu nga tuloy-tuloy ada di ididikar na siguro gapu ka di puloy di angin direksyon di angin na iso apo iti mangi tunda kadiji kasjay nga angot gagiyem kay kabsat when rumwar nga angot manipo dapo iti deti mapagsususpetsaan nga danaw dita Pasil or nagbabaitan na po ti Pasil baay baligat Batak City kakabsat ken gagiyem so madamdama po mga alat ito ti pakay-konfirmaran tayo tawtawagan tayo ni Apo Kapitan Tatay hindi may tagsungsungbat ipasa na ken ni Apo Mayor iso ti ma-interview tayo gagiyem ken kamsat anyway timedla importante DJ ibaga tayo nga dadang di munisipyo headed by the Honorable Mayor Sheila Galano ngayon ikumpirmar tayo kadagiti taga Pasil or taga Baligat or taga Baay nga makaang-angot apo iti deti nga angot agasin nyo perwisyo ti kasta apo makapangangkapay ket di nga ruden
Aglalo digiti adda sakit na apo, asma, kada sakit ti puso, sakit ti bara, gagiyem kay kaamsat amanganta dumikar dagito gapu pay laeng apo iti detoy nga angot. So maki-update ito apo, may panggep iti detoy. Kabayatan na detoy Bagyo Dudong, gagiyem kay kaamsat naglandfall apo iti Isabela, adan sa kapulo ket dua lugar nga nakaibayugan ti signal number 1, gagiyem kay kaamsat naibayog ti tropical cyclone wind signal number 1 ti sumagbano paset ti Luzon kalpasan nga simmalpok wenno naglandfall ti Bagyo Dudong ijay di napige Isabela idi dating aldaw iti parbangon na po aldaw ti Viernes gigiyem ken kaamsat agarup alas 7 iti bigat nasa ripatpatan ti sentro ti Tropical Depression Dudong iti paset ti Lasam Cagayan ken datoy tinagbalin nga rakurak manipod iti biang ti Pagasa. Ti Bagyo Dudong, adan ti kapigsa ti angin nga 45 kilometros kada oras asigid ti tingana pasaray pumigsa na ito apo ket umabot ti 55 nga kilometros iti kada oras. Ti direksyon ti bagyo ket laod amyanan nga laod. Adaan deti apo iti movements nga 55 nga kilometros iti kada oras iti nasaong nga direksyon. Gagiyem ken kaamsat ti Dudong naibagbaga idi na po nga saan when basit ti tsansa nga agbalin na bagyo itik di Kalman or di sa Kalman ngem nagbalin nga nananay nga bagyo. Gagiyem ken kaamsat napasamak deto makikita nga mangitunda iti tudo 50 to 100 millimeter nga panagtudo para iti Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Benguet, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan ken kastameten ti sumagmano nga paset ti Aurora iti daytoy nga aldaw. Signal number 1 ti Luzon kabayatan na ti tropical storm signal number 1 ket naibayog dito sa Pilipinas gapu iti bagyo ken nada digiti sumarunong digiti lugar nga nakaibayugan ti signal number 1 Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union idi akin amyanan nga paset ti Pangasinan nga kas ti San Nicolas, San Manuel, Sison, San Fabian, Puzurobio, Bolinao, Bani City, Alaminos City, Sual, Labrador, Lingayen, Agno, Bimmaley, Dagupan City, San Jacinto, ken Mangaldan. Pakiramanan ti Anda, gagiyem ken kaamsat. Timet habagat, dito di mang papigsa iti angin. Mabalin niya mangitunda tinapigsa nga angin, babayin ti habagat. Ti sumagmamanong lugar, iti paset ti baybay ken ure digitay adaan iti bambantay nga lugar gagiyem ken kamsat nga kas kumati Mimarupa, Bicol Region, Western Visayas, Calabarzon, Metro Manila ken sabsabali pay nga paset ti Central Luzon nga awanan iti signal wind signal posible nga aggunay ti bagyo iti palaod nga amyanan ken mapan iti West Philippine Sea ken makarwarto ti Philippine Area of Responsibility into no bigat wenno into no Domingo. No bay kasta makikita nga agtalined nga diti tropical depression category nga dati tiyan sana nga pumigsapay wenno agbalin nga tropical storm mabalin into no bigat wenno into no Domingo idinto bayat nga rumwarto daytoyen iti Philippine Area of Responsibility. So ayon gagiyem kamsat no bay kasta ate ko nakita tayo na po benepisyo da kami dito sidigmi apo talagang iporsigi di padang manalon ti agtalon sabayan da apo dito panagtudo na tapdon ti kasta medyo makainot amoy dito ayan mi apo dito south of the river aglalo dito abagatan dito airport road saan niya maserbisyuan ti irigasyon dito apo ti pangnamnamaan mi dito ket digitay dimotor nga bomba ket
kabulon na po ti panagtalon no pa nakausar dito yung demotor nga bomba pang padanom ti petroleum products gagayem kay kamsat. Okay, madamdama po mapantay ti biyang ti Cagayan adu di saan kanu nga nakasabay iti panagtalon nga itaga po tadda ti tudo sumabsabay dan gagayem kay na kamsat. Makainuman dito po ni Honorable Hill Buenavista manipo na po iti konseho ti Santa Praxedes, chairman na po ti Committee on Agriculture. Kabayatan na, agyaman tayo karing sumangganad. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you, Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Banggi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, dita Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Lani Corpus, manipo diti Xiamen, China. Thank you very much sa TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, laudin lang nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo asipupud no, manipod pan nakaplano aging nga malpas tiya, kaya tiyo patakdire na pasdek ka. TMT Construction Company, kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ipugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito ti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Adaan da ka dito kakalaing aircon technician, staff no ornusen da. Ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manibot ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanayag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Hello, sir. Good afternoon. Okay, tuloy. Tinte pa nagpipinadamag. Mapanday apo iti paset ti probinsya ti Cagayan. Diti karuba tayo nga ili. Umuna nga ili apo ti probinsya ti Cagayan after pagudpod Ilocos Norte. Makainuman tayo live and exclusive ni apo Konsehal Hill Buenavista. Ti chairman apo ti Committee on Agriculture. Iti konseho ti ili ti Santa Praxedes.
Good afternoon, Apo Konsehal. Thank you very much. Iti paay mo agundaway. Iti programa tayo Damdamag Nuberto. Talaga 100%. Kaslamit ka na kami dito. Nga benepisyo para ka rin manalon. Ti panagtudo na. Gaputa adun sa digiti saan nga nakasabay. Karijay talagang panagtatalon na. Para iti second cropping dita lugaryo. Apo Konsehal. Yes, sir. Puno data ko na yun, ngamin kat, dadapay kat di iti nangisukoy din, yung gaputado pala ti bunubunda, talagang ikamat da nga talunan di iti hampel na talon yung talon da, sir, kasi at dati tanuman, iti panagpudo na. Okay. So ti supply ti danom saan na problema? Haan niya kas kariji talagang aldaw ti panagraraip para iti second cropping nga medyo nagkisang kayo iti danom. Apo Konsehal. Medyo nakurang ti danom ti tapalas, pero tata panagpudulan, sir, o kayen dante umanay danom sigurado ti ubok ti pag-alalan min, sir. Okay. That is second cropping. So ti first cropping nakasupply nakaanay metla ti danom medyo ada tiktikag na kunayo. Apo Konsehal. Sir, kasi ti first cropping nag-gripe kami ti January or December, then nagapit kami ti April and May. Okay lang, data do ti danom ta napigsa ti todo ti December kan January. Sa dati todo na iti March namin, kaya na nasupplyan ti pagtatalunan. Ngayon dito yung cropping talaga nga ag-react kami ti danom nukas to yung second cropping. Okay. So, dito imula yung tata, maapit to after 3 months. So, we have July, August, September. Kasi Apo? Sir, September, October nung pati panagapit mi kaya ti second cropping. Okay. Nupay kasla sagsaganaan ti epekto ti El Nino. I think may sa ti Cagayan kadagiti naka reserba nga pakayuswatan ti cloud seeding babaen ti gobyerno nasyonal. Okay, awan ti kasla panagdanag ti tao nga amanganta dumigdeg ti sitwasyon gapu pay laeng iti El Nino. Apo Konsehal. Talagang madanagan iti farmers tayo dito, sir, kinapudno na nang meeting kami iti Municipal Agricultural and Fisheries Council or MAPSI di Friday. Tapos na iti contingency plan nga mabalin nga arami din nga pang sarangit kada iti mapaspasang asangan nga El Nino kat may sa kadigito kat iso ti adadamat din tine-distribute nga water pump kadigiti na dumaduma nga Sanhera. Pero adadati agkurang iso nga request kami manen di regional office. Okay. Kumusta? Ada ka di monitoring ti munisipyo, ti water level, especially po iti underground water, ubog, nga mabali na pangalaan na wenno pakausaran di may buno nga water pump kasi iti pampanunutek ori ada water pump na humit danom nga pakunot. Po Konsehal. Hangin matyanan ti karkarayan midto, sir, oray kasano ti igaw na hal na pa nga napadasan ti natyanan iso nga karayan ti pagpakunutan mi no paserhan nga ti underground nga water kasi han nga mabali nga talaga ti underground dito nabayag pinadpadas min. Malaksid lang dito sa magmamanong tisot dadamot ti project ti NIA through solar energy nga makatiribo na siguro to no next week. Pero digiti water pump ti karayan no kati pagpampakunutan mi ti darom sa. Okay. So okay pa iti level ti surface water or digiti karayan dita. Apo Konsehal. Medyo adapekto na, sir, pero dati todo nga sa paminsan han nga talaga matyanan. Kailang nga pagpakunutan mi, sir, ti lang no kurang di water pump and hose giti man. Okay. So kada gitoy talagang abalang-abala. Kasanun to nga roden saan nga gigidang kasi adda na ududi adde muno na para iti biyang ti panagtalon. Apo Konsehal. Okay lang met, sir, basta lang 1 month ko mga diferensya na tapno iti kastagot mako DJ makon ko naming synchronized planting tapno malapdan ti iyakar dito adu nga dangaw no kwa. So nga okay lang no on 1 month ti diferensya. Okay. Iti biyang ti munisipyo kas chairman ti Committee on Agriculture ada ka diri kitay maplan-plano or ayuda nga ipaay ti munisipyo kada iti manalon especially kada iti second cropping dita Cagayan.
Ti specific particularly ti municipality of Santa Praxedes sir ada di continuous nga programa mi nga digiti plastic nga uno digiti cellophane encourage me digiti asawa ti farmers nga karti-karti benda pagbalinin nga botit tap ni tigas dagat sukatan mi iti bagas tapno maiwasan ti panagkwati basura then adapen no kwati bagas sukatan mi ti bagas ti basura nga plastic no lagi di madalusan ken makarti-karti then ited dati munisipyo. Okay. Okay, sir. Thank you very much. Once again, itindad mo akong daway nga makainuman da kayo di programa tayo damdamag ni Berto. No? Da mensahem, kaling tayo agdingdingay, gagbuibuya ka na tayo, especially di kita taga Santa Praxedes. Go ahead, sir. Go ahead. Kalugaran mi iti Santa Praxedes, mabalenta iti agtalon, yan tangay ta dometen iti danom. Kat nakurang kayo apo iti binti dati available nga inbred seeds tayo walang iti munisipyo. No kaya iti agbalin agmula iti mais, yan di kita rainfed nga taltalon nyo. Ado apo ti available nga hybrid nga mais nga na-request tayo JDA Regional Office ready for planting, ready for distribution. Kastamat kita bukal tinat nating sa sinopay kada kayo ti met agmula tinat nating. Ado pa apo ti libre nga hybrid seeds tayo iti nating Municipal Agriculture Office. Okay, sir. Thank you very much. Apo Konsehal Hil Buenavista. Welcome sir, kan di tagapakinig din niyo. Okay, so di po ti Chairman ti Committee on Agriculture de Santa Praxedes Cagayan. So nagbali na benepisyo para kanini Bandalon. At dali na udin itatata nagtudo bisinublian da po di bunubunda sinikadan impanda na po kanini pagrepan insagana da di pagrepan gapo apo kanito tudo nga gubway ni Bagyo Dudong. Ti problema ita dito, gaputad dati maibagbaga nga mabalin nga epekto ti El Nino or agkurang ti tudo, gagayem kay Kabsat. Yan yung El Nino nakurang apo di tudo, nga isang bay ti tangatang gagayem kay Kabsat. No nakamulan to di kiti pagay tayo, not only di kiti ag second crop nga di parte ti Cagayan, uri kada tayo apo di Ilocos Norte, or sumagmano nga paset ti pagilyan tayo nga Pilipinas gagiyem kay kaabsat no naimula di pagay wenno na raep de ti pagay bunubon taamangan awan to titudo gagiyem kay kaabsat so ti ka tapat na detoy water pump nga kaslakan di Cagayan ngem kay batugan namit deta apo timas dakdakkel tumanen nga dakdakkel manen nga punan tayo iti panagtalon gagayem kay kabsat gaputa deta panag rae pa po kita baka every 3 days after 3 days nagpadanom kay ta mang palabiskat talong alda padanuman manen no awan niya talaga na po ti ipaay ti lubong nga tudo gagayem kay kabsat so di apo ada di kitay saan sa pagiding nga nagrep ada di kitay namang saan nga nagplano nga grep gapo iti kastoy nga sitwasyon taddan di kitay tawen nga po nya kas jay tinapasamak nabuslon no panagmumula ngeminton kasapulan di mula especially pagay ti danom nya mang padakkel ken kuana aging ganang agbugi agdawa gagayem kabsat awanen papagayam isu nga medjay malaap apo di kitay agtaltalon gagayem kabsat wenno mabrukda okay sublianan tayo apo di sa bali pa nga damdamag kabayatan na agyaman tayo kadi sumaganad. Thank you very much Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No darikrik na inyo apo iti Bagyo kayat yung i-konsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much sa TMT Construction Company. Masarakan na po di 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo. Nga si Pupudno, manipod pa nakaplano, aging nga malpasto pasdek nga kahit yung patakdiren. Babayan di pa nang imaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po iti Balintawak Street, dito syudad ti Lawag.
Adaan ka rin dinalalaing nga aircon technician, staff nurnusen dapat aircon tilugan nyo. Babayan pa ng imaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, manipod ti Barangay 16, Bacarail, Ilocos Norte. Mr. Onofre Drupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipod ti Xiamen, Pagilian niya, China. Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod ti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipod iti Ili ti Banggi. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns nga babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparise ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan di Gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kanid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, 40 na minutos tira palabas kalpasan na po ti oras tayo nga alas 12 gagiyim kay Kamsat ya. Nagbalina na po viral dati drag queen gagiyim kay Kamsat nga ni Loca di para naganan Loca Vega kalpasan na po nga pinagbalin na nga iti punk tune deti kararag nga amami di ba kuno ni Apo pa dinukwakit deti ti kararag nga insuro ni Jesus Christ gigiyim kay Kamsat sagrado nga kararag para
para kadatayo nga katoliko gagayem ken na kamsat date nga kararag apo aya so itibiyang ti Senado idi pa kalman na adan apo deti parang gutigot da nga mainvestigar detoy nga performance deti Luca Vega gagayem ken kamsat so ti itangal daw ti rimwar ni Senate President Juan Miguel Zubiri gutgutiguten na apo digiti adda iti takem nga maimbestigar dito nga viral video no sa dino nga makita nga ti maysa nga drag queen ket nakaarwat ti arwaten ti Black Nazarene tay nangisit nga Nazareno gagayem kamsat bayat nga kantain na ti amami gagayem kamsat kadwana digiti sumagmano pay nga tao iti maysa nga bar gagayem pinagbalinda nga entertainment apo dito nasaong ti maysa nga dakes dito nagarwat dito Luca Vega gagayem kamsat ti arwaten ni Black Nazarene ti nangisit nga Nazareno. Kinundenar ni Senate President Miguel Zubiri ti insidente kininawag na nga dakkel nga panangabusar iti freedom of expression iti dito nga banag ada freedom of expression angem no di ibagbagam nga panang gundaway mo iti freedom of expression lapas tanganem wenno i-down mo metapo ti maysa nga pamati hanga na pintas gigiyem kamsat para iti leader ti Senado sobra nga panang bastos kunana iti biyang digiti Kristiyano ken kastameten panang gamsa-gamsaw iti pamati ti milyon Filipino inpeteng ti senador nga para kaditi Kristiyano deti the Lord's Prayer wenno ti kararag nga amami ket maysa kadagiti kasagraduan nga kararag iti Holy Eucharist ken detoy ket ti saan nga umiso nga panakausar na ket mabalin nga maikonsiderar nga sensitibo aglalalo iti uneg pay ket diti maysa nga comedy bar sus Maria Josep gagiyem kamsat iti yung insidente kunana nga mabalin nga mangipila ti reklamo ti asinuman iti babaen ti Article 201 ti Revised Penal Code nga daytoy ket kalikagom na nga dusaen digiti tao nga mangipaay iti babain pannakagamsa-gamsaw ti anyaman nga kinatao pakairamanan ti relihiyon panangi parwar iti saan nga umiso wenno magamsa-gamsaw pagbalinem nga ang angaw digiti nga eksena iti maysa nga pabuya iti templado gagiyem ken kaamsat idi agdama masarsaraken ni Zubiri ti nagrugyan ti nasao nga video kenanyaman nga impormasyon na may maigi ti lugar no sa dinno nga napasamak adadalen da pa ti posible nga panang salungasing wenno adadalen da pa ti posible nga panagsalungasing detoy iti linteg kagiddan detoy nagpanawagan ti Senado kadto amin nga tattao nga respetaren ti pamati ti tunggal maysa maparelihiyon man wenno kadagiti sabsabali nga banbanag aduna po diti nagbalin nga dito linteg apong mangdusa iti panangibabain wenno panang gamsa-gamsaw iti kinatao kultura tradisyon digiti sabsabali oray relihiyon gagayem ken kaamsat adda na po digiti na deklara nga persona non grata ada komedyante nga babae nga artista na panije Bagyo kaslala in downgrade na po digiti igurot Dijay, indeklarada nga persona non grata, detoy ket saan da nga pastreken iti masakupan ti siyudad ti Bagyo, gagayem ken kaamsat. Okay, madamdama po, mapantay tumit po iti biyang ti reaksyon ti Catholic Bishop Conference of the Philippines, iti dati punk version ti amami, nga detoy ket ibagada wenno konsiderar met ti CBCP nga pananggam sa gamsaw iti pamati ti Romano Katoliko. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Dapat nabati, 12 minutos, kasanguan ng oras yung alauna, papagayam, ituloy-tuloy tayo po dito yung panagpipinadamag. Sublianan tayo dito punk version, na namayanda po ka dito kararag nga amami, gagiyim kay Kamsat. Di ba dito yung ikang kanta tayo, no, agkararag tayo, no, ikararag tayo ti amami, gagiyim kay na Kamsat. Tata, pinagbalinda po nga pang-entertainment, ejay may isang apong comedy bar, gagiyim Kamsat, babaeng ka dito Pura Luka Vegas Drug Performance, gagiyim kay na Kamsat. Inawagan ti CBCP nga blasphemy when numaysa nga pananggam sa bangsawa iti biyang ti maysa nga obispo ti Catholic Bishop Conference of the Philippines tinaramid nga panagarwat ti arwaten ti Nazareno panagsala iti punk version wenno panangkanta iti punk version ti amami. Excuse me po, babaen iti drag queen nga ni Pura Luka Vega. Pura Luka Vega, ken di kakadwana, ken nagbalil deto nga viral iti social media. Tibiyang ti CBCP, ti panangsala iti nasaong nga sagrado nga kanta wenno kararag may nga biblical prayer nga adda ti kanagiddan na apo nga sagrado nga panagarwat gagiyem ket Kamsat ket kunana kumpleto nga panang disrespect ka saan nya panang dayaw saan laeng nga digiti tao no digiti institusyon gagiyem ket Kamsat pakairamana nen ti Dios. Dito ket sigon ken ni Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ti CBCP Episcopal Commission on Public Affairs, gigiyem Kamsat. Na-record wenno na ipalagip nga ti sagrado nga banag ket saan nya rumbeng nga maaramat apo pang entertainment wenno pang liwliwa panglinglingay usar digitay anyaman apo nga nasagraduan nya bambanag nga adda pan nakainaig na iti pamati, gagiyem Kamsat. Mainagi dito, tinagbanin niya performance si drag queen nga ni Pura Luka Vega nga nangisuot iti arwaten tinangisit nga Nazareno
nagsala, gagiyem kakabsat, babaen iti panakakanta ti amami, ket panang bastos, dito yung aramid nga pinagbalinda nga punk version, nga viral iti social media, ken detoy ket agsagsagrap ti nagduduma nga reaksyon sa namanipod kariti netizens. Kabayatan na, kalikagom ti Commission on Liturgy Chairman Capiz Archbishop Victor Benedicto ti panang pakawan kumati Dios ken ni Vega kan ganiti naramid na wenno panang bastos na iti nasagraduan nga kararag. No pay kasta adu digiti mangi sakit adu digiti mangi sakit ken ni Vega gapu kunada iti klase iti art wenno arte adu digiti umili nga mangkontra iti nakita da nga panang bastos iti Kristiyano aglalalo iti mayorya dagiti Pilipino ket Katoliko. Kaaduan ka datayo pay lang po ket Katoliko. Gagayem ken kaamsat. So kita entayo apo no andi ati agbalin ni addang. Amuyo adu digiti anan na ipadpadamagen na basbasa. Adda digitay mangibaga apo kaditay kontra Kristiyano, anti-Christian nga nagararami dapo kaditi kaslapan ng bastos iti Dios or ti pamati gagiyem kay kabsata adda digitay natay apo adda digitay pimusay gagiyem kay kabsata kalpasan ti panangaramid da apo iti kasjay nga banag kakabsat ken gagiyem so kita entayo agaputa uret ti biyang ti Senado interesado da nga mangimbestigar iti detoy nga panang bastos apo iti biyang ti Romano Katoliko kalpasan nga nagsala detoy pura Luca Vega gigingin kamsat arwat na apo ti arwat ni Jesus Christ kasmesa nga Black Nazarene wenno nangisit nga Nazareno ken pinagbalinda po diti punk inaramid na ti punk version ti kararag nga amami in Tagalog ama namin our father gigiyem ken kamsat so nga ada digiti linteg apo nga mabalin na nasalungasing kita enteo no anat ti reaksyon apo diti biyang ti legal practice gigiyem ken kamsat mainaig iti detoy no pay adda digiti mangkanunong kaditi pura Luca Vega adumet digiti mangkondenar aglalalo ti Romano Katoliko isupay laing apo ti kadakkelan nga relihiyon nga nakaikapingan ti adado nga Pilipino. Okay, agyaman tayo po kay ni Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo po ti Baguio, kayo tiyo ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Maraming salamat iti TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi nga si pupudno kada kayo, ti TMT Construction Company, manipud pa nakaplano, agingga nga malpas ti pasdek nga kahit yung katakdiren. Ti TMT Construction Company, kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa'y, iti Pugadlawin, Carbas, Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Ada-anda po ka rin nalalaing nga aircon technicians, tap nornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa, imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagimanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Kaya nagyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort.
Para reservation, tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaniri agkakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Titay panagpipinadama. Gada pinabadbati 2 minuto sa po. Kasangmanan ti oras tayo nga alauna. Ada ti ganwat apo ti Department of Education na nga mang rebisar apo kada ti sistema ti panakaipaay ti honor pamadayaw kada ti estudyante. Gagayim kam sa pinudaduma pagririyan deti apo kasla kuma idi anan naguso ti module gagayim keng kaabsat kasano atat panagano na isuot ko man deti kadya ko na makita panang compute dati grade ti tunggal maysa no kano adot na isubmitir na okay ket nung adot na isubmitir na dimet isut na nga ramid duldog deti kung kunak idiket ada kasjay kagaguhan gigigim king kaabsat itatapo plano ti Department of Education nga reviewin ti agdama nga recognition system wenno pa nakaipaaya ti pamadayaw kaditi estudyante diti pagilian nya Pilipinas detoy ket paset ti serbisyo nga yuswat ti ahensya para ti K-12 curriculum para ti school year nga 2024-2025 segon ti Department of Education Assistant Secretary Francis Cesar Bringas kagiddan wenno karaman ti revisyon ti mayuswat nga panang review ti polisiya iti classroom assessment kastamet ten ti sistema iti panaggrado panagmarka ken panang ipaaya iti pamadayaw wenno panang bigbig kadagiti nalalaing nga estudyante palawag ti palawag na nga ti assessment ket rumbeng nga nakapila ti curriculum nakapila iti curriculum isut gapuna nga maribisar ti curriculum, maribisar pa iti assessment para iti competencies digitay para pa nagkompetensya digitay agad-adal. Imunan nga insardeng ti DepEd ti daan nga sistema iti panangipaay iti pambadayaw kaditi agad-adal iti tawen 2016. No sa dinong adda ti valedictorian, kastamet ten salutatorian, ken top 10 students. Tap no maliklikan ti kompetisyon kadagiti agad-adal, ket mabigbigda iti personal nga achievements na wenno panagballaigi digitoy. Ti baben ti baro nga sistema, maikan ti pamadayaw ti maysa estudyante, depende iti agbalin nga performance na iti klase, wenno with honors, with high honors, ken with highest honors. Gagayim ken kamsat wen dapat agbalin na po nga klaro dato ang digitay adda digitay parparaburan kaputa isuna anak ti maestra kabagyan na ni maestra adda tutor na kadadaamin namin alano ag tutor outside the school okay no isut kalaingan na talaga gigiyim ken kamsat angem no timed paghibasaram ket gaputa isuna ket naganak ken kuana adot na idunardan dito eskwela. Isu dati kang runaan na pagtarayan ti eskwela no adda kasapulan. Gigigim kay kaabsat. Wenno pagdunarenda ni estudyante
ta iso ti mapadayawan kas may nga kastoy digiti saan nga saan nga maibasara po kaditi performance digiti estudyante. Tata ada plano apo nga maribisar digito ken may isa no daduma iso ti pagriririan digiti nariri nga parents gigiyem kamsat Puera de los Buenos at damit digiti saan okay no iso ti ngem no daduma ngamin baka maperdi apo di konsentrasyon di ubing gagihim kay kamsat kes lako naklaro din ti usok ket mujol gasim ti bagana adu ngamin submitir na kita amom nga rod nisot nang aramid wenno saan insubmitir na kita den ta baleda adda mestra ni inana mestra ni ikit na mestra sus Maria Josep tarantado so nga jak unay paburapo kadagiti kastoy no besa baka mudan na konsensyadan gigiyim kay kamsat digiti kastoy apo ti inar aramid na. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo tingal daw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Biyernes kakailian agyaman kam ting kay panagbingeg ken agyaman kam ting kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapo lang kada iti ko madanong mga ipainom tayo ket hang agapo kada dagitay stagnant waters dagiti pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at timet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no kada iti apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanang masalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga asidek di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Eri may kadwa agundaway, gagayem kay Kamsa, ti danon mi, ti pangablaon mi kada kayo, tinagasa tamalim, ti Biyernes 14 ti bulan ti Hulyo 2023. Iti baet ti tudo, wenno nakulimlim, ngatang-atang, gubwaya po ti Bagyo Dudong. Dumanon kada kayo ti programa Tinapalabas. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno hindi ituloy ako dito pa nakaibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Aurora. Ngayon kasangwanan papagayam, ngayon tayo tuloy nga ibasa ti surat ni pagayam tayo Aurora, agyaman tayo karit sumaganad. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadaririk na inyo iti Baguio, kaya iti ang ikonsultar iti doktora, mapan iti doktora mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company. Nga masarakan iti 48A, Kabungaan North, Lawag City, laode na po iti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana, iti malpasti kaya iti patakdere na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno, ti TMT Construction Company. Babayan ti panagimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming apo ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician sa tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose.
Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ken nakastapay ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Thank you very much ken ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ngaro din papagayam iti nituloy ti nga ibasa deti surat nga nakaipalawunan tinapalabas ti biag kenayat ni pagayam tayo Aurora. Jak may ladawan nga kinaragsak. Kasla tumuknot sa dilangit.
Ti kay batugan ti puso ken riknak iti daydi nga gundaway. Iti panagpudno ni Darwin nga ayayaten na. Wen mano, nupay kasta sa anak nga nagbalin nga darasudos. Inaramid ko ti amin tapnon ti kasta makontrol ko ti riknak. Agingga nga iti panangidukit na iti ayat na ket kastoy ti nagbalin na sungbat ko. Darwin, sana ko mga pagluklukuan. Amok nga amom nga kaarig ta ti langit ken daga. Sika ket langit idinto nga siyak ket daga. Gapo iti sitwasyon ti panagbiag. No ararigen ket babaunen kami laeng. Katulong muchacha na kami laeng. So nga, kasla di nakapapati nga ti maysa nga kasken ka kitagayat kanya. Kayat na iditi sumungbat ngem pangasim ta patuluyan na. Patuluyan nak tapno ilawlawag ko ti amin. Kasla di nakapapati nga agayat ti maysa akasken ka. Itikas kanyak. Wenno, plano nak kadi nga paglulukwan laeng nga ti laeng kinatao wenno bagik ti kalikaguma. Kinunak Manong Robert, ngamin rebeng na laeng met nga sinterek ni Darwin. Uray pa'y numasiguradok nga tibagik, tiriknak, ti puso ken panunot ko, agayat metten ka ni Darwin, nabayagen Manong Robert. Tatay ko na kung sino aya nga babae ti saan nga agtamed iti kinataer ni Darwin. Aglalalo buyugan deta ti kinabaknang wenno kasasaad na iti biag. Napasinnaay ni Darwin kadagidi nga balikas ko, ket kastoy ti sungbat na, anya ti kayat mo aramidek, anya ti kayat mo apamaniknek, tapnon ti kasta mamati ka, nga pudno ti idatdaton ko ken kang ayat. Tapnon ti kasta mamati ka nga nasinaw ti tarigagay ko, pangasim ibagam. Ibagam tapno ti kasta aramidek ket mamati ka laeng nga ayaten ka. Ayaten ka, Aurora. Agingga nga napasardeng Manong Robert gaputa. Sumunga din ti serbidura nga umay mangipan kari in order mi amakan. Maysa kada kami, nagarit ikinaulimek, bayat ti panangan mi. Nupay kasta at dadig ti gundaway nga mingmingak ni Darwin. Kitaek ti napintas ti sukog arupan na. Wen kapsat. Ket adadda nga kasla guyuden na ti kinatao wenno ti riknak. Ngem saan ko ngayon palubos nga iyanod na tinasao nga riknak. No diket inaramid ko ti panangsintir ken ni Darwin. Agingga nga malmalpas kamin edi agtimek. Apay nga di nagsumbatan. Anya ti kayat mong aramidek tapnon ti kastakit. Tapnon ti kastakit. Mamati ka nga ayatin ka. Pangaasim ibagam kuma. Ibagam kuma tapno amok ti aramidek. Kinuna naman edi. Lepasin ta ka di pa timangan. Saan ka di pa ilaeng nga? Pagariyem tirik na. Nagaruti in order mo, sinikang kati pinakbay. Sunga, manganta ka di pa ilaeng. Kinunak nga inisman, Manong Robert. Imisem met ngem, adda pa ilaeng tinagbali na sungbat na. Diyak namin masarkidan tirik na. Nuwen kin mabalingkit kaya't kung maamuan ti desisyon mo. No, awatem wen no saan. Tinatdatong ko ayan. Dalpas kami nga nangan, Manong Robert. Dito'y nga
Ada karipikit mo papanan. Awan ti amukon. Amumet ni sa anak nga mahilig ngagpaspasyar kaputa. Tumulong ak laing ina kariti ubray ti balay kente ngem ti agpasyar. Ken maysa awan ti adu kwarta agas tuwek pare di ba nagpasyar so awan ti amuk kariti pagpasyaran. Sige. Mapantay ti maysa nga resort. Kaya't ko nga agpasyar ta sa jay. Angin saan mo ka di nga kaya ti resort? Kaya't kumet ngem awan ti hilig ko di taag lalo no iti baybay. Ani aro ti kayat mo? Sika, agpasyat talatan ngem saan tang agbayag-bayag? Ket may sa agawid akto pa yan, tagasikpeti. Namurnga ka arwatik ngem batik iti balayo. Awan ti danag mo, ti itulnog kamet. Wen mapanta alain ti arwatik. O sige, makaamok ka. Sumuro takking ka ori sa dinno ti papananta. Talaga? Saan lagit di ang iti sabali? No agpasyar lang. Kinunak nga medyo imisem. Imisem met ni Darwin kagiddan ti panaglugan na ni ti motorsiklo ket pinaandar na detoy. Sim maruno akmet ten Manong Robert nga sim makay. Ket dito'y kabsat. Nga iti pannakalanglang abko iti angot ni Darwin. Adadda nga gumilayap ti Rikna. Rikna nga kupkupikupak. Wenno Rikna nga ilimlimmeng ko. Tapnon ti kasta saan na nga madlaw. Wenno sa anak nga may karunukon iti mabali na pagbabawyan pagayam ko. Paspasyaran mi aging nga mumalemen kabsat. Darwin agawid tan. Mapantan alan ti arwati ki balayo ket agawid akon. Sige no isuti ko nam angim na sapapay. Amanganta masapa kami tunay ket dilawen da ka datatang ket ninanang mo. Si kamet tilay bagbagam. Saan? O sige. Mapantan ta. Alay ko ti arwatek ta agawid akon. Tapno, at dapat may tulong ko kininanang iti mismo nga balay. Iriagda kami ni Tibalay, da Darwin, Manong Robert. O sige, mapamorod alain ti arwatim ngayon bati mi ti guest room ta. Urahin kan dito salas. Ta, itulog ka ni ti balayo. Sige, urahin nak nga roda. Kinunak. Nagdiretsuak nga rod iti guest room nga dinalo sa kitay. Nga nangibat siya kiti nakabag nga arwatek. Nga dito iti nagsukatak. Gaputa, rimwar kami ka ni Darwin, Manong Robert. Edi agsubliak iti salas. Agur uray ni Darwin. O anya, mapantan. Kinunak. Dito'y nga inasitganak ni Darwin kagitdan ti banangigim na kariti dakulap ko. Wen mano. Ket inulit na ngin baga ti kastoy. Ay ayatin kaunay. Pangaasin. Pangaasin tag desisyon ka. Awatem wenno sa kanti ayat ko. Ibagak manin keng ka. Amok ti mangawat ti pan nakapaay. Keso nga, saan ka nga agamak? Saan ka nga agbutay nga mangisumbat no anya ti adetirik na? Pangaasim aurora. Diyakon kabalinan nga. Leplepan tirik na. Agayatak unay at talagakit ka. Kinuna na manong ket kagiddanen ti panangarakop na kanya. Dito'y nga inot meten yung disuk ti bag nga ayan ti arwatek.
inarakop kumekten ni Darwin. Nakigtot iti panang subad ko iti arakop na. Ti kaday arakop mo kanya ka Aurora ket kay papadan na nga ayatin nakmet. Saludsud na. Sa anak nga nagtimek malaksid iti panang itong ed ko iti ulo. Wen mano. Apag itong ed ko ti ulo kidi indenesen ni Darwin dagiti bibig na iti bibig ko. Ket di takabsat nga naginnagik kami iti nakapapaot ken ni Darwin. Napalalo aragsak ni Darwin. Ket kastoy di iti naksasamit nga balikas na, Manong Robert. Agyaman na ka, Aurora. Agyaman nak ti inawat mo ti ayat ko. Agyaman nak. Ket amin nga oras kanito. Aramidik di gito'y nga kanito nga pagipaniknik nga napatig ka unay kanyak. Balikas na. Kastoy met tinagbali na sungbat ko nga pangaasim Darwin. Di nak ko mapagangangawan. Saan nak ko mga ikalang? Saan nak ko mga saktan? No pagangawan, no pagluklukwan na klaeng. Amangan ta agbali na miksat ap nung tikasta, gudasi kang tibiyag ko. Admitirik keng ka, idipay kita dariknak keng ka. Ngem, pinilit ko nga inlimit. So nga pangaasin, jak kayat ti masaktan. Nagkarikabsat ko kagiddan ti panangarakop na kanya. Ikarikken ka. Sikakit si kalaeng tiyatek. Engganat tungpal tanim Aurora. Balikas na. Agingga nga inyawis ko nga itulnog na ko ni ti balay. Ket bayat iti panagtartaray ti motorsiklo ang naglunganan me. Awanin ti amak ko nga mga rakop ken ni Darwin. Bayat nga dakit likodan na, Manong Robert. Dito'y met nga, nagbalinak anaragsak, wenno addas na isang sangayan nga ragsak, nga marikriknak iti day di agundaway, Manong Robert. Panakaitulnog ko iti balay, kaslakayat idi ni Darwin, nga agkan na. Ngem linapdak. Saan? Mga no makita na tada. Tatang kininanang ngunit ikabsat ko nga ni Divina. Kaano nga rin man yung umay medyo balay. Makamuditan no, adati may rason nga umayak. Angim no awan ti rason. Sige. Bayam ta mga rami na kiti rason tap no umay ka. Sige. O sige mo pang ka. Agan anat ka sumrekap na tinitiba na ini. Sige. Mapana ko. Laglagi pang da Aurora nga. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin kami unay. Darwin.
kadaragsak, karisim marunong aldaw, Manong Ruben. Gapu itinasangal nga ayan-ayat mi ken ni Darwin. Madlaw pekit din, di iti kabalay ko, kang runaan na iti. Kabsat ko nga di divina. Amo manang, marikriknak ket. Sumarsaran ta ken, gumagdagit ka. Ken, karin naglabas ka aldaw, kasla nakasaragdagsak ka. Ilamit ibagbagam ading, saan met isumit na nga iso. Aman, madlaw ko lang aro din. Ure ni nanang kito mis-isem nga mangkitkita keng kano. Agsagsagay se kay di sarming kaputa nakabaybayag ka ken. Ado nga ornos ti pampamayam iti buok mo. Ay. Kas. Awan deta. Basta. Kahit kumet ati agbalin niya na pintas. Di nakman loklokwen si kadivina. Kinunaklatan Manong Robert. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Bayat ti kaaddan ti relasyon mi kini Darwin, Manong Robert. Dito'y nga napaniknikak nga talaga nga ti agin inay at puso. Ket aramiden na ti amin. Tapnon ti kasta, makapagdin na wenno makapagin na sidig. Ti agay na yan ayan. Wen manong gaputa, emay ni Darwin iti balay ket kinunana, wenno kinid daw na kadatatang kininana. Nganuwen ken mabalin ket siyak laengen ti mapan iti mamindwe ti makalawas iti balayda. Tapno agdalus wenno ornosek digiti kagamitan kastamit ten ti panaglaba.
Siya nga ro din tinagbalin niya kasla katulong ni Darwin. Ngem no adda kiti balay da kasla sa anak meta katulong. Kasla siya ti don niya ket isu ti ari manong Ruben. Ngamin no anya tiya trabaho ket tumulong. Ore laing di pa naglabat ti kurtina gaputa adda andame ti washing machine. Dua kami nga aglaba. Ore pa nagdalo si di balay. Nga dito'y nga buyugan ti kinaragsak ti tunggal may sa kada kami. Agingga nga naibaga na iti kastoy. Kaslatamit laingin, pudpud no nga gasawan niya. Mamindwa, agingga na ti mamit ko ti makalawas mo may kaditi balay. Naduma, agsaruno ti may nga duwa nga aldaw gaputas. Bagam nga saan mo nga nalpas ti trabaho, kitag subli ka kabigatan na. Kasla pudpudnutan niya agasawa saan ka di? Kinunana, nakakatawa ako ti nga balikas ni Darwin, manurure. Agingga nga, inasit ganak, bayat nga umis isema. Ket ya po itiya, ya asidig na kanyak sanak inarakop kumet. Ngem ditan kabsat nga, jakon na igawid, tirugso ni Darwin, oray no adda kami ti mismo nga paglabaan, ediday di agundaway. Napaot nga imnagek, nga dito'y kabsat nga nagwaras ti dakulap na wenno, nagdakiwas ti dakulap na, edi nagduduma apaset ti baging. Agingga nga, kaslak metlaengen, maysa nga nataldeng nga animal, nga jakon mabalin nga supringen ti araramiden na. Addarik na nga kasla, maguyugoy ti kaunggak, ket kunana pabusuya, tapnon ti kasta, magunod ko, wenno mariknak, ti husto aragsak, manurure. Agingga nga di mi napupuutan, aglalo kanyak. Adda kami gaya men iti uneg ti kwarto ni Darwin. Wen kabsat ko. Nakaedda ka nakadata idinto nga isuna ket nakarabaw kanyak. Bayat nga agkan na. Dito'y kabsat nga nauma ka iti bibig ko. Ket imbaba na iti bibig na agingay titinggit ko. Kabsat dito'y nga kasla kamkamatek ti angis ko iti daydi agundaway. Nang nangruna lang aruden edita ilokais nati nalawa basit nga t-shirt wenno blouse ko. Ket ditoy nga naibaskagen digiti nakaabong abarukong ko. Saan pa'y lang napnek kabsat? Kinaot na ti likod ko ket linettat na ti abong ti barukong ko. Naidasaren keng kuana ti nakapudpudaw a barukong ko nga di maininitan. Ket ditan kabsat nga nagpapas ni Darwin. Ket impabusoy kumetten no anya ti kayat ng aramiden. Agingga nga, di min napupuutan, manong Robert. Aramiden min ti aramid, ti agasawa kapsat ko. Idi malpas ti panaginnayat mi kabsat nakasangitak. Darwin, naipahay ko ti kinababae keng ka. Pangaasim di nakbebean. Saan na kumapagangawan? Pakaasik ka ni Darwin. Marakop kanyak kabsat ko ket kastoy di kiti balikas na. Itata na paniknikak na siyak ti kaona na lalaki ti biyag mo. Adadamanen nga ayaten ka. Adadamanen nga ipatik ka. Adadamanen nga ilalaen ka, Aurora. Ikarik dahi takit ka. Kasladyak mailadawan nga ragsak. Numangeg ko di kita nga panagkari ni Darwin, manong Robert.
Wen manong ko, nagbalin nga Maris Rosas ti aglawlaw ko kapoy di kaaddan ti relasyon mi ken ni Darwin. Nakadlaw datatang ken ni Nanang iti kanayon niya yu umay ni Darwin. Ken siguro makita damit din ti aksyon wenno aktuasyon ti tunggal maysa kada kami. Tunggal umay ni Darwin, kang runaan na no umay naksukunen nga mawan iti balayda. Agingga nga iti maysa nga kalleplipas mi nga manang rabii, kinasarita nak ti tatang ken ni Nanang. Madmadlaw ko Aurora ket kasla addan nagkinaawatan nyo ken ni Darwin. Balikas ni tatang, wen anak ko, nakaragragsak kayo ken makita ka diti aksyon ti tunggal maysa nga kasla addan nagkinaawatan nyo. Agpudno ka kuma Aurora. Kinunada, sa anak nga ruden nga nakapagulbod ket ditoy nga inadmitir ko, wen nanang tatang, agayan ayat kaming ka ni Darwin. Unak tupay. Angin, anak ko ubing kapay. Sa nga pulo ket pitulaeng titawin mo. Idinto nga ni Darwin ket sa nga pulo ket siyam. Mabuteng kami parakin ka. Amangan ta pagluklukwan na ka wenno. Masaktan ka. Amangan ta saan da ka nga maawat di kiti naganakin ko anak. Pinanunot kumit deta tatang. Ngayon talaga nga Jack na igawid tirik na. Talaga nga, napatigmit din ni Darwin kanya. Ngay di pa'y ununa kita damarik na kapanagayat ken ko ana. Iso nga di, nagdaton kanya. Jakon na igawid tirik na. Makaamon ti gasat kanya no kas pagarigan pagang angawan na. Wenno didak tumaawat di kiti naganak ken ko ana. Bigbigik to nga. Dakkel nga nagkamalyak no kas pagarigan. Ngemita tatang, jak kabalina na mapukaw ni Darwin kanyak. Balikas ko kada tatang ken ni Nanang. Awan nga rod tinaaramidan da kabsat no diti. Nang palpalagiplat ta kanyak. Ngem di daam mo nga naikumit kunti bagik ken kinababae ken ni Darwin. Kasangaman niya ituloy ito yung ibasa, ti surat, ni pagayam tayo Aurora, giyaman tayo ka rin sumaganad. Pagyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipo di Xiamen, Pagilian at China. Thank you very much kani Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipuri di Pearl City, Hawaii. Agyaman tiyo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaanda ka di agkakalaing nga aircon technician tapno ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patak di rin na pasdek, agserbi nga si Pupudno, TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Thailand, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, in the number 121 J. Flores Street, Lawag City.
No, darikrik na inyo ti bagiyo, ket yo ti nga ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Masansan ti kaadda ni Darwin iti balaymi. Masansan met ti may napanangsukon kanya nga kasla pagtrabahuin na. Ngem iti maysa nga aldaw nga nangaldaw ni Darwin iti balay. Kinasarita da tatang kininanang. Darwin anak ko. Nagpudnon ni Aurora kada kami nga dan tinagkinaawatan niyo. Laeng maamamak kami amanganta. Saan tukit nga maawat di kiti naganakken ka. Nga isuti karelasyon mo. Wenno agbali na asawam no kas pagarigan. Ken jakmet karud kayat nga ti binukelyo nga relasyon ket isuti agbali na mitsa. Ti panakasina-sina ti napatiga pa naggagayem ti pamilya. Balikas ni tatang desidido akin ni Aurora, tata. Ay ayati ko na ti anak kiyo. No pa ikit di wenken mabalin ko makit. Agtipon kami, total. May saak met iti balay. Kit dawit ko mga palubusan niyo. Angin kasanon no. Saan o manamong di tinaganakit ka. Ubing pa ti anak may titawin na nga sa nga pulukit pitukit. Nadagsin para keng kuanan o masaktan. Awan ti pagdanagan nyo. No saan da nga maawat, iropir ko lat tati, ayan ayat ni. Iropir ko aging gana ti kabalina. Siyak ti mga sawa, weno siyak ti, agbalin nga kasimpungalan na, saan ket nga isuda. Ket no di na maawat, awan ti mabalin ko. Ngimemay sa ti masigurado, ay ayatek ni Aurora. Balikas ni Darwin,
Nga kasla adadda nga ng tibnag iti puso ken kaunga ken mapamati na nga napategak ken kuana Manong Robert. Naglabas dagiti aldaw aging nga mariknakon ti senyal ti panagsikop Manong Robert. Pinilengnat ni nanang iti maysa nga bigat ka panagduldulok. Aan niya ti kayta sa wendeto. Aurora anak ko. Ay, diya ka mo nanang. Diya ka mo. Amanganta. Aginaw ka. Nakla atake di balikas ni nanang. Ket diyak mabalinti. Aglibak. Uwen nanang, masadsang niya mailawan kami ken ni Darwin. Daytoyen ti kunakanak ko. Awanin ti sabali a pagpilyam. Masapul nga kasarita tayo ni Darwin. Balikas ni nanang. Uwen nanang, pangaasiyo. Diyak lakit di kayat niya. Agsikugak nga sa anak nga itakder ni Darwin. May sa nga rod tinagtinagan ti amin, di pagsasaritaan mi ti sitwasyon ko, kadwa mi ni Darwin. Daytakit ti panangyawid na kanya kon iti balayda, tapno agkabalay kami. Makaammon no maamuan digiti naganak kanuken ko ana, ngem no dati gundaway na ipudno na. Awan niya rod naramidan datatang ken ni nanang, idi sumuro takong ken ni Darwin. Ket nagtipon kami niya kas agasawa, iti dakkel a balayda, Manong Robert. Kas dinamnama manong ko talaga nga sanda ka maawat digiti naganak ken ni Darwin. Awan kanu ti bibiyang dano insang petda o insang petnak ni Darwin iti balayda. Awan kanu ti pakainaigan da. Awan meti tumaod kadakwada nga responsibilidad. Kas naganak iti lalaki. Makaammo kami kanung agbiag. Dayta ti nagbaliin nga sungbat dagiti naganak ken ni Darwin. Pakairamanan pa digiti kakabsat na nga isuda ti nang tawing kadagiti naganak ken kuana Manong Robert. Nagbalin niya na sakit para kanyak saan na pan nakaawat kanyak digiti naganak ken ni Darwin ngemawan dinaanamida. Adda idin iti may ikawalo a bulan ti sikub ko Manong Robert. Ket kita nga awan met ti kasla nagbaliw ken ni Darwin. Mariknak latta iti panangipatpatig na kanyak. Nga sinubadak met babayan ti panangiserbik ken kuana. Nagbalinmet niya na namay ti sitwasyon ti panagbiag mi no pay saan da ka maawat di kiti naganak ken kuana. Gaputa ited damit amin ti agserbi para kada kami ken ni Darwin. Nga magdiretso daytoy ken ni Darwin Manong Robert. Aging gamano nga nadanunan ti panagpasngay ko. Sa nga 18 idin ti tawen ko, idi pasngay ko, ti umuna nga, bunga ti ayan-ayat mi ken ni Darwin. Kaasi ti Apo Dios nagbali na normal ti panangyanak ko iti maysa nga maladaga a babae. Wen manong, babae ti munang anak mi ken ni Darwin, nga pinanaganan mi daytoy iti Danica.
Pagbian naman nung ti anak mi nga ni Danica ket awan ti tumataod nga negatibo nga komento dagiti naganak ken kuana. Tunggal ipatulod ni Darwin ti retrato ni Danica. Napintas ti agbalbalin nga komento wenno sungbat da. Ngem sa andat nga madakdakamat. Ilay nga anak mi nga ni Danica ti damdamagen da. At damit din di gundaway nga mangipawid da kariti arwaten ni Danica. Ket sabsabali pa nga kasapudan na. Banag nga nakaragrag sakak metunay. Tunggal met mangipawid wenno adda ti komentuda nga napintas. Iti biyang ti anak ni mangnamnama Aurora. Nga saan niya agbayan? Agmaumaw tumit laing tirik na daking ka. Maawat na kang tumit laing. Kitaem ket agbalbalin met din nga napatig ka dakwada ti anak ka nga ni Danica. So nga saan ka nga maawan ng tinamnama? Ken may saan ka nga baybayan? Ikaripkin ka. Awan niya pulos ti. Aramidik no saan niya mangilaban ken ka. Kadili tao nga saan na makaawat ken ka. Kasasawa ko. No bay saan tapay nga nagkalaysa. When saan tapay nga mabaligyan kalaysa. Aglalalo pit. Kanahin nga ibagbagari tinaganak ken ka ti. Panang petisyon dat tumiten ken ka. Wano panangalo damit ken ka kayo ba naso tao. When nga ron. Iso nga. Saan ka nga maawan ng tinamnama? Ay ayatin ka unay, Aurora. Nagbalin nga ray awmi ken ni Darwin ni Danica nga anak ni. Ore da tatang ken ni nanang ken ti kapsat ko nga ni Divina. Napatig-unay kadakwada ti ubing Manong Robert. Numapan kami sumarungkar iti balayda. Weno balayda tatang weno balay mi. Nakaragrag sakda. Oray met ni Darwin. Inted na met ti umiso a respeto kaditi naganak kanya. Banag nga nangapresyaran weno ng dayawak unay kenkwana. Pakiramanan da tatang keninana. Saan nga nagbalbaliw ni Darwin? Ti panang ipapandaan na singpet kastamit ten. Managrespeto. Ket nagdali na editi kinatao na Manong. Naglabas pa digiti aldaw na pasarunsunan ni Danica. May samit laeng nga babae ti inyanak ko amanadaga nga adyen ni Danica Manong Robert. Talaga nga napaspas ti panag sikugkog aputa saan nga mangliwat ti asawa kabsa. Dua nga ruden ti nagbalin nga anak mi. Ket kasti dati nagbalin met nga nasayaat ti panang trato digiti naganak ken kuana nga di balasyo tao. Idi may kadwa nga anak mi nga kasbit laing ti inauna. Aging ka Manong Robert nga ditoy nga naukaganen wenno naipilan ti petisyon para ken ni Darwin nga asawa. Ngamin, aginnem atawin idin, dagiti naganak ken kuana, edi balasyo tao. Wen kabsat. Ditoy nga, pinagdesisyon da ni Darwin, nga itugot na dagiti dua nga ubing, no kas makaumay wen no makapan. Ngem siyakit sa anak nga maitugot, ka sa anak metpay nga asawa, nga dokumentado, Manong Robert. Edi may isang arabi, nagsarita kami kini Darwin. Kaya't da, papakin ni mama nga. Itugot kung di kiti ubing mo, kas pagarigan, mayroong ti petisyon. May sakan kung dito. Pahimit nga alaim ni da. Anapin nga ron, at damit ti tsansadan. Di lama, may ipanida sa tiyay. Isuntumit lang ti banag na. Adad na nga narigrigat to no, aglabis ti tawid da. Iso nga, umanugot kan. Total, adamit ni mama nga, mangistimar keng kwada, kadakwada. Saan nga nagtrabaho ta? Saan ang pinagtrabaho di iti kakapsat ko? Laeng iso tiyang tagibalay, tagkakabalay damit amin. So awan ti pagdanagam iti panakataripato di iti anak ta. Sige no iso ti kunang.
Ngem maliday anak to lakit dino. Maya dayo kanyak dagiti mga anak ka. Aganos ka gaputa. Makita mo manulang nga tawin ti wenno kasda alis tumit lang ti pananguray ti panakapetisyon. Aramidek tumit ti araramiden ti iti daduma nga mapanidye balasoy tao. Umay kanto ikasar ket no mabaling kunton nga petisyonan ka. Petisyonan kameten. Angem manganta saan nyo manugot di kitinagalnakin ka. Apay ko mga saan da nga manugot ket siyak met ti mang petisyon king ka saan met nga isuda. Sige, agtalekak king ka Darwin. Agtalekak king ka. Ket sapay ko mata matumpal mo amin di kita akarin. Papagayam padaanan nyo iti panangituloy tayo ang mga ibasa iti dito nga surat ni pagayam tayo Aurora into nabigat. Maunin to siguro dito nga panaka ituloy na nga may ibasa. Anya ti pagbanagan ti ayanayat wenno relasyon da Darwin ken ni Aurora. Agtultuloy ito nga ta dito Agbalegidan to nga ta. Matungpal nga ta ni Darwin di kiti amin na karina. Dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwatay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam, tinatali na ay nga malem ti Biyernes tay amin na sapada. Agyaman kami, iring kay panaginanggay di programa tayo, Tina Palabas. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.